A posto! Ma dove va giù in fondo? Va giù in fondo. Passa, passa di qua. Appena tagliato le siepi, adesso Buongiorno, Carlo. Vai,